Alors moi ce soir je vais vous dire un texte qui n'est pas moi, qui est Françoise, Françoise, on les habitués à l'heure de famille. Voilà qu'elle a. Elle n'est pas là ce soir. C'est pour ça que je dis arrêtez de jouer. Pour qu'elle soit un peu avec nous quoi. Son premier amour. Il avait cheveux blancs, tête penchée, yeux crevés, canne blanche. Son premier amour la faisait sauter sur ses genoux. Ah là là, sur mon bidet, quand il trotte-il. Son premier amour la sautait sur ses genoux. Quand il trotte, il crotte tout. À cheval sur les principes de son premier amour, il avait l'esprit de famille. Elle l'a vu de très près, l'esprit. Enfourchant l'affection d'un membre familial, c'est l'amour tendu vers elle par un sens très filial. Mal aimé, bien aimé, délaissé. Son premier amour sonnait en pièces de Samson, tiré hors du gousset, avait le goût des bonbons verts pour la toux des poilus gazés dans les tranchées. Son premier amour, un pensionné de guerre, la promenait parmi les mimosas de février, quand elle déshabillait encore ses poupées. Elle jouait avec sa canne le dimanche, à Fanfan, la tulipe noire. Mais avait la nausée à l'heure de se coucher avec des idées noires, pendues à ses mélanges. Son premier amour, il avançait masqué, pour mieux flouer l'amour et garder bonne figure le jour de ses noces d'or, avec tout le décor, surtout pas de bavure. Une main sur la Bible, tout juste après confesse, histoire de s'en remettre à ses toutes jeunes fesses. Une légion d'honneur lui a volé le sien. Et elle s'est tue longtemps. Rapporter, c'est pas bien. Tranché. Le corps de scie et le cœur bien ailleurs. Le cul à tous les vents. Une fille à soldat, unie sans le vouloir aux soldats trop connus dans ses rangs de guerrière. Célébré par ses pères, le grand homme racontait pas d'histoire. À la guerre comme à la guerre. Il n'y a plus de grand-père qui sort. Un gars qui a mal tourné aurait bien dit écoutez. Son premier amour, qui l'a rendu bancal, pas aimable pour au-dessous, et marqué au napalm d'un mal qui ravage, se propage dans les âges, se donne en héritage, jusqu'au jour où son dernier amour lui a donné des ailes et la fou pour tuer les fantômes et jouer à la mort, une voix pour s'élever contre morale bien pensante, celle-là qu'il a laissé choir sur la dalle sans penser, sans l'avoir cicatrisé, loin, longtemps. Quand tous furent enterrés avec force sacrement, son dernier amour lui a fourni les armes pour chasser les démons, les oxyre sans pitié, sans maudire, leur marcher sur les os et gratter sous les ongles des mensonges secrets. Jusqu'au jour où les casseroles des mariés trop tôt par alliance de sang, cessant leur tintamarre, viennent grossir les casses aux épaves des hyènes soldées. Paroles, il y en a des masses. Bon, j'insiste pas plus, je crois, coupe est pleine. Et quoique le sujet a de quoi remplir veine, pour elle, et celles toutes qui payent d'être aimées à tort et à travers, mais qui vivantes sont, et mentent, et se redressent. J'adresse une prière, une païenne et sans haine, à son dernier amour, à leurs dernières amours,
qu'ils viennent fleurir leurs vases, ébréchés, mais debout, et baiser l'amour même, celui qui guérit tout. Amen.